abaminto nabakwanire mbuya muri abwo. Bono nchwango gocha iga echeneri iga turakwanire eng'ana eri iga igoro ya abagotu baito erinde tokonyora ng'a twatuomanire gose abagotu baito baitirwe ase eng'encho barwarete totamanyeti. Bono nabo twabeire tokorora abagotu baito bakona gosambwa ng'a nabarogi korende ase bwakira kerende abaminto abagusii tiga toteme kosoma na komanya amang'ana aya erinde tokonyora ng'a twaereteire obosoku ase intwe abanyene na ase ebisaku biaito binde bikorora amang'ana aya naende bono buna amang'ana achia agasoembeo. Bono rero nagani tokwanere oborwaire bokorokwa ng'a dementia. Dementia na oborwaire bono chitambu nchire chinde oranyore chire chinkong'u gochikwana ekegusii bono nabo ndaburukanie ekenyamorero erinde nari tonyore okoigwana. Bono dementia okonyora ng'a na echisymptom chigoaffecti omonto, kwanyora ng'a omonto ebirengereri biaye biasarekire, kwanyora ng'a omonto niga akweba, nabo onye bwaibire nonye na ase amenyete, kwanyora ng'a ochakire kona gotaratara. Eki gekorokwa wandering ase ekenyamorero. Ngaki chinde kwanyora ng'a nonye na enchera akorengereria tari eri mwanarete botambe, kwanya gochakire gokwana ebinto gete iga atagakwanire konye, okonyora ng'a nonye personality ya omonto oyo yachenchiri. Kwanyora nonye social skills chiaye nonye na enchera agointeract na abanto yachakire gochengi. Bono korende ase obwagare dementia na oborwaire bogoaffecti ebirengereri obongo, kwanyora omonto gakweba ebinto buna ebio. Bono naende rende chikosi chirogo chinyinge chia dementia lakini eye emanyire mono gose eyere common ekorokwa Alzheimers. Igo bono chisymptom rende inke nakunire ase obweng'e chisymptom onyora ng'a chigoaffecti abanto aba nchiri buna memory loss, ng'a okweba, gose omonto otwara obokong'u gokwana, akorigia amang'ana gokwana, gose kwanyora nonye taikorora buna akarorire konya, gose egento ekio ng'a problem solving yabe egasi, taikonyara koebanga koeroberia, kwanyora nonye na enchera akobeka chianga yachenchiri gose rinde bweba kobeka chianga, gose kwanyora amang'ana buna kobanga amang'ana aye bwoye achaka gochenchia otiga goesibia, bweba koragera, gose kwanyora gakona gotaratara kwanza naende bono obokong'u gocha bwaba oborwaire obo egento nkere gekorokwa sundowning, kwanyora ng'a kero bwairire nari ebirengereri bigosareka mono, kwanyora omonto oyo ng'a nari akona gotaratara, osoka nonye korwa ase amenyete kwanyora gakona gotara botuko nari egocha yaba worse. So ase chinse chiebangire aka okonyora ng'a abanto buna aba ebakoirwa ase akorokwa enursing home, efacility gete, okonyora abanto baria abagotu bachakire gotwara oborwaire obo, okonyora babwate chinurse na abakonyi bao babarinda erinde mbabasa konyora ng'a gose basokire gose mbare gose egari yabakire gose bagure engoro ime gose babunekire. Bono naende rende gokwanera ase chisymptom echi nabo okonyora ng'a nonye na enchera bagotara, okonyora ng'a mbari gotara babwate balance, kwanyora ng'a ngaki chinde bakona kogwa ebinto buna ebi, kwanyora ng'a nonye confusion ere igoro. So oborwaire obo bokoburukania ebirengereri. Bono ekero okonyora abanto buna abanto abagotu aria seito ekenyoro aria, nabo okonyora bachakire gotara nonye botuko
bono bakageruka babaroki eywo etari bo, obo na oborwaire bokoburukania ebirengereri. Abanto aba nabo bakoba depressed, kwanya ebinto ebinge bikobasumbua, kwanya babwati behavior gete chitari normal. Bono ase enyarikane ng'a banto bagodina barabwo understandeti borwaire obo, nabo barakae ng'a abanto aba nabaroki. Iga baminto tiga twekonya ase okonyora knowledge erinde amang'ana amange aria tonya kweretera obosuku, aria ekenyoro seitari nabo igo ase ebisaku binde bia Kenya na echinse chia isiko ekiagera amang'ana aria akobekwa embeo aria, niga agoikera abanto abange mono. Igo ntobete gokwanera amang'ana buna aya, naende incho ase echannel yane nonye iga aria YouTube twana gokwanera amang'ana aya, nonye Facebook, erinde abanto baito bamanye amarwaire naro agoaffecti abanto, batwara chibehavior chiria chitari gosoanana na social skills chiri tonarete amatuko onsi. Mbuya mono nabo mogosubscribe aria ase echannel yane, boigo mombwatie Facebook, onye Twitter na Instagram aria nindo. Mbuya mono sana, togenderere gosemani.